Arrivamu, amò, chista è a me casa, capisti? Nta minchia. Ah, amunì ca acchianamu. Aspè, che circari i chiavi. Aspè un minutu. U vi? U vi quanti cosi hai? Maria. Ah, oh. Vabbè, u tempu ca i circu io acchianamu. Maria, duluri di stomacu. C'è u strunzu ca m'accarezza i mutanni. Ah, i truvavi, vidi? Mi piaci unni ca stai, bella, eh. Tutti cosi jittati a muzzu, bella, a destra, a sinistra. Bella veru. Ma chi bo, ognunu havi i so gusti, immaginu. Ah, ma chi è lu schifu? No, sangu mio, ma quali schifu? Sangu mio, è un fuarettu ca mi rialò me patri 5 anni fa, si chiama Alfredo. Sangu mio, u me migliori amicu ca mi curcu ogni notti, vuol dire. Sangu mio, malatieddu, ma è buonu l'animali. Senti ccà, pozzu iri un attimu ô gabinettu? Unni stai jennu chi si stunatu? Sangu mio, dda banna è u bagnu. A casa è nica, mica ti po' pierdiri. Chi si stunatu? Siccomu ca sta casa è tutta na munnizza, capisti? Quindi mi pareva dda banna u gabinettu. Sta arrivannu comunque. Vabbè, vabbè, ma. Maria, ma comu fici a fari? Oh. E tu chi cazzu ci fai ccà? Vatinni, vatinni! Vatinni, shh! Vatinni, non mi tuccari, vatinni, vatinni ca sta cacannu, vatinni! Maria, situazioni di merda! Ma non mi la mangiari a pasta chî fasoli. Aspetta ca rapu l'acqua. Ma chi cummina? Ma sentu un rumuri, è impressione mia. Minchia. A carta igienica finiu. Comu fari ora? Videmu, cosa pozzu usari pi stuiarimi? Chista no, chista no, chistu struppia. Quasi quasi mi pulizziu cu succi. Na tuvagghiedda di bidè. Tantu ci su i firellini già. Va beni. Chi priagna è, po essiri mai? Ma tali fossi finiu. Finiu fossi, menu mali, amunì. Minchia, attuppaiu. Speramu ca nesci l'acqua, speramu ca nesci l'acqua, 'un nesciri, 'un nesciri, 'un nesciri u strunzu, 'un nesciri u strunzu, calitinni, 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 pi favuri, pi favuri, calitinni, 'un nesciri, 'un nesciri, no, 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 u strunzu sta niscennu, no, no, trasi, trasi. Muore quantu acqua e quantu merda. Ma comu fazzu, comu fazzu? A mali estremi, estremi rimedi. Aspetta, doppu 3 uri chiddu è ancora dda rintra. Tutta l'acqua sta niscennu! Ora u strunzu fazzu iri all'antica!